Mati mesin. Nggak tahu lah. Kayak di Bogor juga gitu. Itu kalau mati mesin nggak apa-apa. Tapi mati mesin awak nyan berat beban daripada para layang nyoe, nyoe kan ada berat beban ureueng tu. Itu tenaga awak dengar. Cocok kan daripada tadi ajak naik jam 3? Gaji beli untuk kirim bak ti tubeng. Nyan murah nya. Awak kau katuk bak para layang. Nyoe na neupak, bang. Nyoe na beta, bang, kan? Yue duek ikeue awak nyan nyang beutôi na keujeuet cit. Ka duek ikeue kamoe, kamoe beutôi cit, ka na keujeuet cit nyoe. Nyan na mantong keujeuet. Di Bogor na ke, pakai instruksi. Ayo duek ka motor be, ya, urang na bapeng mati. Ngajak dia jak Bogor. Nanti motor be, apa dah bapeng korban nyawa. Oh, cara tren. Nyan nyoe Honda ka trok. Ka troh, bang. Oh, jijak lé keunan na. Jambu, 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 weh, jambu, jambu. Ci, jambu asyik rak ko. Mai tren noh. Nah, ini tempat orang para layang lari dari sini menuju ke tempat turunannya. Jadi, ini Ha, tahu namanya, lapangannya. Pak lapangan. Ya, itu betulnya. Itu dia. Ini kalau kita perbesarkan lagi, itu akan nampak di mana posisi jalan yang Ya, waktu bari. Hanya, Bang. Tempat para layang di akhir sa. Itu kalau kita tunjuk tu, pasti akan jauh sekali tu. Tu, itu tempat lokasi turunnya para layang yang akan turun dari sini. Ini dalam proses pengerjaan. Besok insya Allah sudah selesai dan dia turunnya dari sini menuju ke tempat itu. Ini kita coba perbesar di mana lokasinya. Nah, itu nampak para kurcaci-kurcaci yang sedang berada di bawah. Abang, cek rak rumah, ha? Cek, ya, yu, dak, yu. Tanyoe keudeh na dadang. Mampu na keudeh. Telepon peugah tiga terus no, deungoe rekam ya. Ada lé dua ji. Emang rumah cik, nyoe ji, umbul-umbul pon ji. Mana, mana ni? Nah, kita pertama dari sana itu, dari jam poh padum mana? Poh 5 na ya, nyoe ka jeuet awai nyoe, nyoe. Sekira jam 5 ini matahari. Ini ada depan rumah ni, kampung ni. Tambong. Ini karena hujan ya, yang turun perlahan sehingga itu tuh. Oi, agak pada. Aku menjaga para layang, Pak. Oi, Pak. Nyan, abang, oh. Nyan. Pak beli, Pak beli ukur. Tinggai tiga ni. Nah, ya, ya. Nah, nah. Pak, oh, buka video. Buka video. Buka live video je depan. Video ka buka live. Video call. Ha, ci balik lokasi. Ha, likot dah kalau nah, dengar pergi. Tengok iklan ni. Nah. Tengok iklan kawan nyoe. Ha, gede tu lah. Gede, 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 gede. Yang jauh ni. Apa ada gede yang? Ha? Itu gangguan, gangguan. Itu rumah. Yang reda ni. Jaringan kok jaringan, jaringan. Itu lagi proses. Yang ke tengah itu ni. Gampông nyoe, Pertama Rusa. Pertama nyoe. Lambirah, Lambirah. Lambirah nama aja. Mak dah nonton bola. Ayu that dra nonton bola, ah. Aku nonton no. Aku ni. Moto nanti kajak showroom. Eh, pokok jih ka troh bak puncak lah, ka troh bak puncak. Puncak kamoe jak. Nyan pulai nyang backlink na cit. Ban belakang ka ngoh. Nyan tinggai karat, tinggai acara. Ha? Bet? Penting minyeuk bak pul, ban bak pah, yang penting jalan dikeue. Nyan apa jalan dikeue? Nyan bak truk rumah tu. Bak truk rumah tu. Kan nyan hawa jak. Api anjeuk mé ureueng Honda rayeuk jeuet. Tapi nyoe tani Honda kalian Honda. Ya kalian Honda. Nyan Honda awak ék kalian. Honda Grand ék kala. Kamoe ék nyoe, Bang. Nyoe Honda nyoe. Nyan Honda. Nyang keu lam kheun jak-jak ju. Na preh-preh, na reunyeun lom. Oke. Kalau ha? Nyang keu nyoe na nyoe. Cit na konten. Lagak aku na. Eh, memang buat aja. Kalau tinggi balik. Wah, iya, ramai tu. Tinggal lebih ramai lah. Tinggal. Ya. Para layang. Peue? Sam, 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 sam. Ah, waktu ke.